Чӑваш тумӗ – халӑх пуянлӑхӗ, унӑн хӑйӗн историйӗ, эреш тӗсӗсем, усӑ курмалли вырӑнӗ пур. Ҫак йӗркесемпе ачасене паллаштарас тӗллевпе Чӑваш кӗнеке издательстви «Эпӗ чӑваш тумне ӳкеретӗп» ӑсталӑх класне йӗркелерӗ. Чӑваш халӑхӗ ӗлӗкхи вӑхӑтра мӗнле ҫи-пуҫ тӑхӑннӑ? Халӑх тӗррисенче мӗнле тӗс тӗп вырӑн йышӑнать? Кунта пухӑннисем кӗҫӗн ҫулхи ачасем. Ҫавӑнпа та мӗншӗн ыйту ҫине-ҫинех илтӗнчӗ. Ӑсталӑх класне ертсе пыракан Ольга Федорова асаннесемпе кукамайсен пехилӗпе упранса юлнӑ чӑваш тумӗн вӑрттӑнлӑхӗсене уҫӑмлатрӗ. Пирӗн халӑх тумӗ шутне яланах тӗрлӗ эрешсем, капӑрлӑхсем кӗнӗ. Вӗсенче чӑваш халӑх ӑсӗ, пехилӗ, кӑмӑл-сипечӗ, ӑраскалӗ, йӑли-йӗрки сыхланса юлнӑ. Тӗрӗсенче ытларах шурӑ, хӗрлӗ, сарӑ, хура тӗссемпе усӑ курнӑ. Кашни тӗсӗ уйрӑм палла пӗлтернӗ. Ҫак уявӑн тӗп тӗллевӗ ачасем пӗчӗкренех чӑваш халӑхӗн историне, культурине пӗлччӗр, хӑйсем чӑваш йӑхӗнчен пулнине ан манччӑр, мӑнаҫланччӑр, аслисене хисеплеччӗр, кӗнекепе туслӑ пулччӑр. Ҫакӑн пек уявсене пӗр малашне те ирттерме палӑртнӑ. Паян ҫак пуян ҫи-пуҫ халӑх ӳнерӗн чи илемлӗ тӗслӗхӗ. Кӑсӑклӑ историе итленӗ хыҫҫӑн ачасем халӑх тумӗн ӳкерчӗкӗсене чӑвашла сӑрласа илемлетме пикенчӗҫ. Елена Енькка хатӗрленӗ «Чувашский народный костюм» чӑваш кӗпе-тумтирӗ сӑрласа илемлетмелли кӗнекене тӗпе хутӑмӑр. Ҫак кӗнекере автор хӑш уявра чӑвашсем мӗнле тумланнине, мӗнле тумсемпе ҫӳренине тӗплӗн ӑнлантарса кӑтартса панӑ. Чи пултаруллисене ӑсталӑх класс ертӳҫисем пӗчӗк парнесемпе те хавхалантарчӗҫ. Ачасем сӑрланӑ ӳкерчӗксене ҫитес вӑхӑтра Чӑваш кӗнеке издательстви лавккисенче курма пулӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Пырочкина, Борис Андреев.